afternoon. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your words, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. May I share your request, please? The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Orasyo Impirata, pamibi sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na praataman kan sa imong ginalang. Dahil mi nasabutan na sinautuban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran, kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro, nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling para ataman kan sa imong ginalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan iyo pang bispiras, kan kaumawan San Juan Bautista. Sabay man yato sa misang ini, ang mga intensyon, mga pasasalamat, dulot ni Georgina B. Distora, retiring at age of 62, dulot ni Evelyn B. Sabitara, siringman pasasalamat, Mr. and Mrs. Edwin Bonaobrand family, and Angeles family. Sa mga special na kahagadan, for Joshua
Jusrin, dulot kan Arabian Alakar family, for safe pregnancy and safe delivery, dulot ni Arabeli Bitara Regional, and for birthday of Benji Salis. Siringman sa mga kapahingaluan kan minasunod na mga kalag. Sa kalag ni Nazario, dulot ni Valentina Brizuela, Emmanuel, dulot kan Esquivel family, Nazario, dulot ni Valentina Brizuela, Erwin, dulot kan Rosario family, Pedro, dulot kan Sao family, King, Leonora, Juan Senior, dulot ni Kathleen K. Pinion, Tristan, dulot ni Mr. and Mrs. Jocelyn B. Aljon, dulot kan Alejo family, Nori and Edina, dulot kan Plamiano family, Juan, dulot ni Elvira Buen, Pedro, Maria, Aurelio Senior and Leonela, dulot kan Candano family, and first death anniversary of Ramon, dulot ni Ninita Apul. Matindo na po ang gamos. Awitan-tan kakurang nain sa room, bagong awit, pagrukyaw ng Diyos na makakama, bilog na kinawan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa aga, sa tuya pong ipagsiselebrar ang dakulang fiesta kan sarong dakula man na propeta, si San Juan Bautista. Siya na nag-andam kan dalan para sa pag-abot kan Mesiyas an sa tuyang kagurangnan. Ining misa tangon niya nabanggi, iyo an vigil mass para sa selebrasyon sa aga. Puunantaan sa tuyang misa, ako untaan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asing sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakalinongan, sa mga tao marahayan mo. Inumami ka, inurokyaw mi ka, sinasal
lagi kami. Ikanan ang mabalang kan mga kasalanan tinaman. Ako ang sa mo makimahera. Ikanan ang tutukaw sa tuo ka naman dahil lagi kami. Tay kasalan, banal, ikasalan, kahurangdan, ikasalan, urong, kalangkang. Yesu Kristo kaibang, kan Espiritu Santo, sa kamunawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamikbi kita. O Diyos na makakamhan, warasan namimikbi kami, naan sa imong pamilya maglakaw sa dalan nin kaligtasan, asing sa pagsunod kan mga patanid ni San Juan Precursor, makaabot na ligtas sa iya na hinulaan niya. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasaw. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Himatean nindo ako, mga kapuruan. Maghinanyog kamo, mga harayong banwaan. Nasa tulak pa ako, nasa hawak pa kan sa kong ina. Inapod na ako nin kagurangnan. Inapod niya an sa kong ngaran. An sa kong nguso, ginibo niyang matarong na espada. Sa aninon sa iyang kamot, tinago niya ako. Ginibo niya akong mapanas na pana sa iyang sarungan. Tinago niya ako. Sinabi niya sa ko, ika ang sakuyang surugoon. Israel, sasaimo ako pagmumurawayon. Alagad ako nagsabi, sayang ang sakuyang kapagalan, ang sakuyang kusog, ginamit ko na nadaing kapakanan. Alagad totoo na ang sakong katanosan, nasa kagurangnan. Ang sakuyang balos, nasa sakuyang Diyos. Ngunyan, olay nin kagurangnan, na naglalang sako, puon pa sa tulak nin sakong ina. Tanganing maging sa iyang susugoon, tanganing si Jacob, ibalik ko sa iya, asin si Israel, matipon sa iya. Hulita ako inuomaw sa mata nin kagurangnan, asin ang sakuyang Diyos, naging sakuyang kusog. Olay niya, magian ang bagay na ikam maging sakuyang surugoon. Tanganing bangunon ang mga tribo ni Jacob, asin ibalik ang mga natada ni Israel. Itatauta ka na liwanag sa mga banwaan. Tanganing ang sakuyang kaligtasan, makaabot sa bilog na kinaban. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako. Sa imo buhay ko, dinadara mo sa kaugmahan. O Diyos, ikang harani danay na uyas ako sa imo na dinarak mo sa kaugmahan. Diyos, hilinga ang puso. Ara mo mga gibo ko gabos. Ako inaagaw mo sa kagadanan asin karatan. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako sa imo buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Sa ina ko paduman, kung sa kay taasan yaon ka. Lumupad sa sirangan, sa irarom kandaga, yaon ka duman. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako sa imo buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. An buhay ko midbid mo, linalang mo bago mo mamundag. Panunin kadikluman na yaon sa tulak nin sa kong ina. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako sa imo buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Ngangalasan gibo mo, magayon sa langit na paghilingon, minsan kuman bilangon gabos na bituon, yaon ka duman. O Diyos, ikaharani danay na uyas ako
Sa imo buhay ko dinadara mo sa kaugmahan. Ikaduhang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo nagsabi, hinali asin isinangli na hali ni si David. Dapit sa iya, sinabi ning kaumawan, nako ako si David, aki ni Hesi, lalaking uyon sa puso ko. Uutubon niya ang gabos kong kabutan. Susog sa panuga, sa iyang kapag-arakian, kinuanin Diyos ang paratubos para sa Israel. Si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sinda magsulsol. Asin kan siya harani ng magadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo. Iyan bako ako. Hilnga nindo takasunod ko, madatong ang saro na aki, na ako dai maninigo na maghubad kan sa iyang mga sandalyas. Mga tugang, mga gikan ki Abraham, asin kan kamugabos na may pagkatakot sa Dios. Sa indo ipinadara ining tataramon nin kaligtasan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. In the days of Herod, king of Judea, there was a priest named Zechariah of the priestly division of Abijah. His wife was from the daughters of Aaron, and his name was Elizabeth. Both of them were righteous in the eyes of God, observing all the commandments and ordinances of the Lord blamelessly. But they had no child, because Elizabeth was barren, and both were advanced in years. Once, when Zechariah was serving as priest in his division's turn before God, according to the practice of the priestly service, he was chosen by Lot to enter the sanctuary of the Lord to burn incense. Then, when the whole assembly of the people was praying outside at the hour of the incense offering, the angel of the Lord appeared to Zechariah, standing at the right of the altar of incense. Zechariah was troubled by what he saw, and fear came upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah, because your prayer has been heard. Your wife, Elizabeth, will bear you a son, and you shall name him John. And you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth, for he will be great in the sight of the Lord. John will drink neither wine nor strong drink. He will be filled with the Holy Spirit even from his mother's womb, and he will turn many of the children of Israel to the Lord their God. He will go before him in the spirit and power of Elijah, to turn their hearts toward their children
and the disobedient to the understanding of the righteous, to prepare a people fit for the Lord. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pasensya na po sa language shift. Magkaiba po ang gospel reading dapat ngunyan nabanggi sa aga. This is a vigil mass. It has its own readings. Pero anyaon po digdi sa satuyang leksyonaryo, medyo luma na po. Para sa aga po ini. Sa agatan na po ini paghurup-hurupan. Igwa kitang magayon na ebanghelyo, parang ngunya nabanggi. This is supposed to be an introduction for tomorrow's gospel. As in ining binasa ta sa English, iyo ini an proper gospel, parang ngunya nabanggi. You see, John is one of the few that we celebrate in the liturgy in their birth. Kita po sa simbahan, pag nagsiselebrar nin santo, ang pigsiselebrar ta, so aldaw nin kagadanan. Except for a few, like Jesus. We celebrate the birth of Jesus, December 25. Like Mary, we celebrate the birth of Mary, not just the assumption into heaven, that is September 8. And another saint, John the Baptist, tomorrow, June 24. Why is he so important? Natakaipuhan ang celebration niya, yaon sa rank of a solemnity, that it is worthy of having a vigil mass. Dahil si John, sabi kan ebanghelyo, is great in the eyes of God. Halangkaw, kahanga-hanga. Igwa po ba kamong hinahangaan na tawo? Siguro an sa indong ina, hinahangaan an ina o ama, kakatapos lang kan Father's Day. Or maybe you have a teacher whom you respect, a doctor, a priest, somebody you look up to. Kadaklan na beses, pag hinihiling ta po ang mga tawong ini whom we admire, an hinihiling ta kung sisay sinda ngunyan. Kumbaga, finished product na ang pighihiling ta. Pero magayon man na paminsan-minsan, we stop and consider, bako man sindang arog kaiyan tulos-tulos, they were also prepared. Halimbawa, ang sarong ina o ama na tinatanaw ta dahil marahayon sa saindang bukasyon bilang mother and father, bago sinda nagin arog kaiyan, dakulon mo ng inagihan. Mga pagbalo in their younger years, kan bago pa sa ng kasal, the difficulties of rearing children, and all of those challenges sa buhay mag-agom, bago sinda nagin marhay, prepare ngo na. O ang doktor na matibayon magbulong, bago siya naging arog kaiyan. Nagtios ngo na sa laog kan ospital, nin halawig na panahon nin training. Iyuman sa mga padi, halawig na panahon sa seminaryo. You see, success comes with years of preparation, groundwork. Ang sarong tawong confident ngunyan, bago siya naging confident, kadakol mo ng pagkakataon na takot-takot siya. May mga tao na bago napansin kan ibang tao, pinorma ngo na, prepare ngo na. Such was the case of the saint we celebrate tonight and tomorrow, Saint John the Baptist. Sabi sa ebanghelyong binasa ta, sarong aldaw, si Angel Gabriel, ang parehong santong nagbareta ki Maria, nagpahiling man ki Zacarias, agom ni Elizabeth, ang duwang tawong ini, parehas may edad na, asin dakulaonan kasupugan ninda tamayo sindang aki. In Jewish culture, di malas ang mag-agom na mayong aki. Kaya abang ugma, kan sarong aldaw, an anghel nagpahiling ki Zacarias, ang sabi,
mabados an sa imong agom, dawa may edad na, nga ngaranan siyang Juan. Kabisado ta po si John the Baptist. I don't need to explain him at length. Pag Advent season, halawig ang satuyang pagrumdum sa iya. When we think about John the Baptist, ang naiisip ta, so nagbunyag ki Jesus sa Jordan River. Si John, hinahangaan ta. Dahil bako siyang arog kan mga tao sa kinakban. He preached with courage. He was humble. Sa aga, babasahon ta itong babasahon na nagsasabing, He must increase, I must decrease. Ini si Juan, kahanga-hanga. But notice, sa Ebanghelyong binasa tangon niya na banggi, dahil pa siya namumundag, binabarita pa lang kan kagurangnan na mamumundag siya. Dahil pa siya nagsermon, dahil pa siya nagbubunyag, dahil niya paginigibo ang trabaho niya na itukdo ang Mesiyas. But notice, God was already silently working on John. Binarita na ang pagdatong niya. Binaritaan na ang mga magurang niya. Ang Israel, haluyunon nakakahalat na magdatong ang Mesiyas. Naiinip na ang bayan ng Diyos. Kailan kaya darating ang Mesiyas? Pero nagtatrabaho na ang Diyos. Arog ka ini magtrabaho ang Diyos. Marahan, mabagal, maingat. Kung minsan pagmati, taday pa nagtatrabaho ang Diyos, pero yaon na siya. Naghihiro na. Ininot na una na trabahuhon ang pakamundag ni Juan, tas yaan mapreparar kan aagihan kan Mesiyas. Magayon ang nadangog tang first reading, sabi digdi, before I formed you in the womb, I knew you. Kinakanta ta po baga ini. Beautiful song. You've made me. You've formed me. You kept me alive long before I was born. Hali ini ki Prophet Jeremiah. Kagurangnan, di pa ako namumundag, midbid mo na ako. Yaon pa ako sa sinapupunan kan sa kuyang ina, padaba mo na ako. Wara pa akong ginigibo kagurangnan, namutan mo na ako. Kaya si John, kahanga-hanga siya, pero ang kadakulaan niya, dai po nagpuon duman sa disyerto kung sa insa sermon. Ang kadakulaan ni John, nagpuon sa puso kan Diyos. Bago pa namuot si Juan sa Diyos, namutan na si Juan. Bago pa naging kahanga-hanga si Juan, pinili na si Juan kan Diyos. Bago niya pa priniparar ang dalan kan Kristo, priniparar na si Juan. And we realize that the same is true for all of us. Bakong arog man po ka ini maghiro ang mahal na Diyos sa buhay kan lambang saro sa satuya. Bago pa kita nakanood magpangadji, bistado na kita kan Diyos. Bago pa kita nag-serve sa simbahan, piniprepare na kita kan Diyos. Bago pa kita naglingkod through our professions, through our jobs, bago pa kita nagsirbi sa ibang tao through our own vocations, midbid na kita kan Diyos. Padaba na kita kan Diyos. God has known us long before we were born. God has loved us long before we've loved Him. Dahita pa siya namutan na kita kan Diyos. Magayon po ining pagirumdom sa satuya, lalo na pag napapano kita nin anxiety, ining worry, na napapahapot kita, kagurangnan, ano po baya ang plano mo para sa kuya? Kagurangnan, day ko aram kung anong gusto mo na mangyari sa ko. Day ko po aram kung anong sa kuyang future. Pero magayon ang perspektiba na tinatao kan selebrasyon tangon niya na banggi. What if God is already writing your story and you just don't realize it yet? Baad naghihiro na ang Diyos, pero daita pa nahihiling. Arog ka ini magtrabaho ang Diyos. Marahan, mabagal, tahimik.
Dear friends, our vigil tonight reminds us how God works. God works quietly before He works visibly. First, quietly, then visibly. Ang Diyos, bago magsubol, ipipreparar ngo na. Ang Diyos, bago mag-apod, ifo-form ngo na ang aapodon niya. Ang Diyos, bago kita mag-ani, siya na ang inot na nagtatanom. Yaon na ang mahal na Diyos, duman. If you are worried about your future, be assured, God is already there. Yaon na ang Diyos duman sa future, na inot na siya sa sato. Nagpe-prepare na siya para sa to. Yaon na siya duman. There is nothing to worry about. Daita siguro nahihiling ang kabilugan kan plano, pero iniimbitaran kitang magtiwala na aram niya ang sa iyang ginigibo. Nagtatrabaho ang Diyos sa hilom. Matindog po kita, asin bilang kasimbagan sa tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki da ilinalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig sa hala sa kalangitan, asin na nilaman huli ka ng Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkud sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuukan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay. Nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Matukaw po kita, idulot taan sa tuyang mga atang. Ang bilog ni buhay, dinudulot gabos sa sarimo, mahal na Diyos. Ang bilog ming puso, pag-isip buod, dinudusay sa imong kamot. Ako, Ama, iningatamon yan na nahanda sa banal mong ngaran. Ang bilog ni buhay, dinudulot gabos sa saimo, mahal na Diyos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan, kaugaying hilinga ang mga atang na idinudulot kan sa imong banwaan sa solemnidad ni San Juan Bautista. Asin warasan na kaming nagsiselebrar kaining misteryo, magsunod sa gawi nin dapat na paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Spirit, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurang, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa iyang prekursor na si San Juan, naguumaw kami kan sa imong kadakulaan, ta pinapabanal mo sa iyong kaumawan sa mga namundag sa kababaihan. Siya sa pagkamundag, nagdaranin dakol na kaugmahan. Asin da ipangani namumundag, nagugma na sa pagdatong kan kaligtasan nin katawuhan. Siya sana sa gabus na mga propeta ang nagtukdo kan kordero kan Dios. Asin man sa pagpabanal kan nagbubulos na tubig, binunyagan niya ang mismong kagibo kan bunyag. Asin nagkanigong nagpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya sa pagpabulos niya kan dugo. Kaya, kaiba kan birtudes kan kalangitan, padagos kaming nagaharubay sa imo digdi sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit at sinaga, ano kan sa imo, kamurawayan. O sana sa kaitaasan, alada ng iladigdi sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwa, ipinapahayag, sakot na ikaw magato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan samong Papa, si Leon, an samong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan kagurangnan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon Banalonan ngaran mo, magdatungan kahadian mo, mangyari ang bot mo sa daganin siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa mundang niyan. Asin patawadon mo kami sa samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mo. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulit sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong spirit. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero ka Diyos, na nagpaparap, kan mga kasalan, kan kinaban. Kahit
Uya si Yesu Kristo, an Mesiyas. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninyo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinang sa akong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Makakapalo ang panugang mamanap na hinihidang ni sa kuyang dukha puso. Sa pagsunod sa linagawa, pagkusuka sa kaluyan, mautok sa imong kabutan, tapan gabos mawala, tapan gabos magpaya, panurog na mahalaga, ikaw mapasakuya. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan ang makakapalo. Ang panugang pamana na hinihidang ni sa kuyang dukhang puso. Ni sa kuyang dukhang puso. Mamibi kita. Kagurangnan, an malinaw na pamibi ni San Juan Bautista, magantabay sa mong mga nabasog kan mga banal na sakripisyo, asin siyang nagbareta kan kordero na mapaksan kan sa mong mga kasalan, maghurot sa mo na magin maninigo sa imo man sanang aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Giraray, imbitado po ang gabos para sa pagbubukas kan celebratory phase kan sa tuyang Diocesan Diamond Jubilee. Sa Lunes po iyan, June 29. Pagirumdum po na sa Lunes, wala pong misa na siring kaini, 5:30. Ang bilog pong probinsya, nakatutok ang atensyon sa Albay Cathedral ang sa tuyang Mother Church. Kung may panahon po kamo, magduman po kita, 4:30 ang puon kan pagbukas kan Jubilee Door,
But please come early dahil igwa pong temporary road closures. Bawal pong magpark sa Laugkan Cathedral Patio dahil dumanan puon kan misa. Magdara po nin tubig sa payong, pasiguro lang. Para po sa mga dai makaka-attendir physically, pwede pong mag-ako kan plenary indulgence via means of social communication. Please join the Mass via live stream or TV or radio. Dangan kung dai talaga po pwede sa Lunes, igwa po kitang bilog na celebratory phase hanggang December 31. Ansisay man pong magdalaw sa Albay Cathedral, asin magkumpisal, magkomunyon, mga G para sa Santo Papa, maako man kan parehong plenary indulgence na itatao sa petsa 29. An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat